פאר פורים, אינמיטן פורים, צו אפאר מינוט נאך פורים, קען זיין אינטערעסאנט צו זען אז ווען מען פאסט ערב פורים, תענית אסתר, קען מען ארומשפאצירן אין parks און פארברענגען אביסל, מען קען הנאה האבן, מען קען זיך צוגרייטן צו די פורים, און איך וויל אריבער walk ן דא צו א זייער אינטערעסאנטע lake, וואס ס'איז דא מענטשן וואס וואוינען לעבן דעם lake, און כ'וועל ענק צייגן אז דארטן איז געווען די פלאץ ווי מ'האט געמאכט תשליך, און דארטן זענען דא אידן וואס שפאצירן אהין נאך א תענית, אלזא מ'דארף אביסל גיין צו א וואסער און זיך אויסלופטערן גייט מען צו יענע lake דארט, און דארטן קען מען זיצן רואיג און פארברענגען געשמאק. וואס איז דאס? און דא האב איך sorry צו טון דא מיט יצחק גראסמאן, וואס זוכט ער דא? וואס? כ'קען נישט? אז וואס? זאג איבער? Arizona my home Coming from Brooklyn There's just no place like Arizona. קען איך איבערהאקן יצחק? Hey! Explain וואס טוסטו דא ערב פורים? ס'איז א ערנסטע צייט יעצט. די אמת איז אז איך האב געוואלט ווייזן פאר די עולם ווי די עולם ווי ווי די תושבים דא פון קאסא גראנדע נאך א תענית walk ט מען צו א וואסער, אפשר וועל איך באלד ווייזן ווי די וואסער איז, אבער איך bump אריין אין דיך, seriously, I mean, come on, דאס איז יעדן טאג וואס דו גייסט אנגעטון אדער דאס איז יעצט פאר פורים? It's a long story, what should I tell you? אדער פון ווען דו ביסט צוריק געקומען פון ניו יארק? כ'בין געווען צען טעג אין ניו יארק רבותי, and אזוי סאך מענטשן פרעגן מיך, נו, יעצט איז ביסט אין ניו יארק, וואס זאגסטו? איך בין געקומען צו די הכרה, ניו יארק איז די place to live. ניו יארק, my home town, ברוקלין. ענדיג די ווידיאו יעצט. Home town ברוקלין, I'm just depressed, trying to cheer myself up, there's just no place like ברוקלין ניו יארק. וואס האסטו געזען דו ביסט אנגעקומען צו ברוקלין? Let me explain. דו האסט געוואוינט אין בארא פארק אלע יארן, און וואס האט דיך געכאפט דארט? די טרעפיק האט דיך געכאפט דארט? וואס האסטו איינגעזען אז דו מאכסט דיין וועג אויף צוריק? איך שוין באלד הערן וואס איז wrong דא אז דו גייסט צוריק. איך בין געווען דארט יעצט אין ניו יארק. I give you א משל. יעדער רעדט וועגן מנין מנין, ס'דא מנינים ווען מען דארף. I was so I was going so crazy אז ס'דא אזוי סאך מנינים, מנחה מעריב, I felt like davening ten times. און די טרעפיק, ווייסט וואס א מחיה דאס איז דארטן? יעדע בלאק קען איך צווישן איין בלאק און די אנדערע קען איך ארויסשיקן טעקסט נארמאל, און אויב איך פארגעס צו פארן ווייטער, מען דערמאנט מיך, מען געבט מיך אזא פייף אריין ווי ס'דארף צו זיין, it's just the right way of life. Construction sites, יצחק, ממש א קידוש השם. וואס הייסט explain? נאכאמאל, מ'בויט דאך אידישע הייזער דארטן. Walk, ווי איך walk ס'איז דא א בלאק דארטן ביז די gutter אריין, cranes מאכן noise, ממש א קידוש השם, מען האלט מיט די ארבעט, ממש ס'וועקט דיך אויף אינדערפרי ביז ביינאכט, ס'איז א קידוש השם ווי די גאנצע ארבעט גייט דארט, מען לעבט אין א construction zone, can you imagine? There's nothing more exciting than that. איך זעה ווי דו גייסט יצחק, but on a serious note, I mean ס'איז ביסט אין א וועג איז עס ליצנות, ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן ליב די בהלה, איך האב געהערט פון איינעם וואס האט געזאגט אז ער קען נישט לעבן אין א פלאץ ווי ס'איז שטיל און ער דארף האבן ווען ס'קומט א יום טוב, ס'קומט א פורים יעצט וויל ער זעהן און ער וויל קענען מיטהאלטן די מצב וואס טוט זיך, so דא אין אריזאנע האסטו דאס נישט. Right. ביסט גערעכט, there is no מצב פורים like my home town ברוקלין ניו יארק. וואס איך געדענק די גאנצע טאג איז מען געווען עוסק אין די מצוה משלוח מנות, קוים קוים צייט פאר מגילה מיט סעודת פורים, ס'האט מסתמא גענומען צוויי שעה נאר צו גיין פון איין teacher צו די next, און דאס איז ממש די מצות היום, so דא עס נעמט אביסל שנעלער טאקע מען קומט אן צו יעדעם, האט אביסל מער צייט, I get to play my favorite song, I'm a Brooklyn boy, living in Arizona. למעשה ווען דו ביסט געווען יעצט אין ניו יארק וויפיל מענטשן זענען נישט צוגעקומען דיך פרעגן נו איז צייט? I was so impressed מיט די New Yorkers, אזוי סאך מענטשן צוגעקומען פרעגן שטילערהייט, you know, וויאזוי האט עס דיין ווייב ליב? I didn't know איך האב אזוי סאך מענטשן that really care about my שלום בית. איך וויל קענען ווייזן דא די lake דא וואס די עולם האט. געב א summary up די גאנצע די גאנצע נסיעה ווי דו האסט געהאט קיין ניו יארק. אז וויל א סיקער איך בין אויך געווען אין ניו יארק אין יענע צייט וואס דו ביסט געווען. דו ביסט שוין צוריק געקומען בין איך ווען דו ביסט כמעט שוין צוריק געקומען בין איך געגאנגען און שנעל צוריק געקומען. אבער לאמיך הערן פון דיר וויאזוי איז געווען. Okay on a serious note רבותי. New York was great פאר א קורצע באזוך. פרייליכע פורים. אבער איך וויל צולייגן נאך איין זאך, ווען מען זאגט ניו יארק אויף די פורים'דיגע, איך האב געזאגט אז די ווידיאוס וואלט איך נישט ארויסגעלייגט ערגעץ אנדערש נאר יעצט פאר פורים, מען מיינט נישט די אידנטום און מען מיינט נישט דא די מעלות וואס ניו יארק האט, און ס'איז דא definitely אידן וואס וואלטן געקענט מאכן די זעלבע פורים שפיל אויף דא, ווייל פאר זיי איז בעסער צו זיין דארטן. די point פון דעם איז אויפצואוועקן די קאפ און זיין conscious און אנהייבן טראכטן פון זיך, וואס דארף איך טון די בעסטע פאר מיר און פאר מיין משפחה, פאר מיין לעבן, צו קענען זיין א בעסערע איד, א בעסערע מענטש. אויב איז עס קאסא גראנדע, האסטו נאך עפעס א ווידעא צו דיך מאכן aware, און אויב ס'איז נאך א פלאץ, at least האט דיך די ווידעא געעפנט דיינע אויגן צו טראכטן, איין מינוט, דארט וואו איך בין איז גוט פאר מיך? אדרבה ואדרבה אויב ס'איז גוט איז גוט, אבער אויב ס'איז נישט גוט, ווי? לאמיר explore ן ווי אלץ צו גיין. לאמיר האבן א פרייליכע פורים אבער פארדעם לאמיר געבן א ווייז די וואסער דארט. פרייליכע פורים! דארטן ווייט זעט מען איינער זיצט ער relax ט און כאפט א פישל. און by the way יעדע פאר מינוט הערט מען ווי ס'פארט אזוי די private airplanes ווייל ס'איז דא דא גלייך א airport so איינער וואס וויל דא קומען און אנקומען צו קאסא גראנדע right away קען ער נעמען א private פליגער און אנקומען דא. דא האבן אונז די גרעסערע lake, מען קען דא אזוי שיין שפאצירן, אזוי רואיג, אזוי שטיל, די nature, די ביימער. און די גאנצע וועג אריין דא האבן אונז הערליכע שיינע טייטל ביימער אויסגעשירעט, מורא'דיג באטעמט. און אז מען וויל קען מען זיך אוועק זעצן דא פארברענגען די נאכט, די טאג, נאכן אויספאסטן. אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז דא א זון, און ס'איז א הייסע זון, אבער ס'איז קיל, ס'בלאזט א ווינט, און ס'איז טרוקן, מען ווערט נישט פארשוויצט, דו קענסט דא שטיין ביי די וואסער ביי די lake וואס טוט זיך זייער ווייט, כ'ווייס נישט אויב מען קען עס זען פון דא. און plain קוקן אויף די וואסער. איך בין געקומען דא צו מאכן א ווידעא, אבער איך שטיי שוין דא ממש פאר צוויי מינוט און איך קלאץ אויף די וואסער. אזוי ווי דו זעסט די ווידעא איז שטיל, זעה איך כוואליעס דא, it's all מיט די view, נישט נארמאל. מיין פראבלעם אלעמאל מיט א ווידעא איז אז מען קען נישט זען דאס וואס די אויגן experienced, ס'איז impossible. באשעפער'ס אויגן און די מח, די connection, זעהן זאכן וואס א קעמרע קען נישט באווייזן.